Tere, antud videos ma räägin sellest, kuidas leida ette antud arvude hulgast suurimat. Ja ma tutvustan teile sellist nii nimetatud klassikalist lähenemist. Klassikalist lähenemist. Ja selle klassikalise lähenemise puhul siis toimitakse nii, et võetakse kõigepealt kasutusele üks muutuja. Ja see muutuja algväärtustatakse ette antud andmehulga, mis meil on siis kõik siin muutetes. Kõik need andmed, see algväärtustatakse siis etteantud andmehulga kõige esimese elemendiga. No, seda hoitakse meil siis muutes A, nii et ma algväärtustan selle maksimumi A-ga. Ja seejärel hakatakse siis seda maksimumi võrdlema järgnevate elementidega. Ega mõni järgnevatest elementidest ei ole sellest maksimumist suurem. Ja kui peaks juhtuma, et mõni järgnevatest elementidest maksimumist suurem, siis saabki see järgnev element ise maksimumiks. Nii, ja see võiks siis käia umbes nii. Nii. Ja viimase puhul ka. Nii. Ja printime välja ka. Ja paneme käima programmi ja näeme, et maksimum on 7. Ja see lähenemisviis muidugi töötab ka siis, kui meil peaksid olema kõik väärtused võrdsed. Nii, paneme ka viimase võrdseks. Ja töötab ilusti. Ja töötab seetõttu õigesti, et algselt ju saab maksimum endale kohe väärtuse ja hiljem lihtsalt kontrollime ega temast midagi suuremat ei ole. Ja see ongi kogu idee. Aga tore asi selle kõige juures on muidugi see, et seda antud lähenemisviisi saab kasutada ka loendi puhul. Noh, kui meil on ainult üksik elementid siin eraldi muutetes, siis loomulikult võib nii teha. Aga kui on tegemist siis loendiga, siis loendile saab sama ideed rakendada. Lihtsalt maksimumiks võetakse ette antud siis loendi kõige esimene element, milleks oleks siis nullis element. Ja seejärel hakata siis tsükli sees, noh, alates siis elementist järjenumbriga 1 võrdlema kuni viimase elemendini, eks ole. Nii et for tsükkel siia asemele, eks ole, ja siis jääks üks if siia nii öelda selle for'i kehaks või kehasse ja oleks kõik. Nii et see oleks see idee. Ja suur tänu! Aitäh teile!